Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahabatihi wa atba'il kiram, wa ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ilma ma yanfa'una, wa anfa'na bima 'allamtana. Wa zidna ilman nafi'an wa amalan salihan wa rizqan thayyiban. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa min qalbin la yakhsha', wa min nafsin la tashba', wa min du'ain la yusma', wa min haula'il arba'. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Hadirin hadirat jamaah maghrib dan isya rahimana rahimakumullah. Malam ini kita akan melanjutkan bacaan kita. Kalau pertemuan sebelumnya kita membahas tentang kemuliaan yang terdapat di bulan Zulhijjah. Ya, beberapa fadilah atau keutamaan amal yang diinformasikan dalam hadis. Di mana kita kaum muslimin sangat dituntut untuk menunaikannya ketika nanti bulan Zulhijjah ini tiba. Ya, di antaranya puraki rampengeng makkeda isunnakekki tu mappuasa 10 essona bagi orang yang mampu. Di tanggal 1 Zulhijjah sampai tanggal 10 Zulhijjah. Ya, hanya saja 10 Zulhijjah ini puasanya hanya seperempat hari, kurang lebih. Apa ku poleni malleppe bukani. Itu imsaknya hanya sampai seusai salat Idul Adha, dan sebaiknya bagi orang yang berkurban setelah menyembelih hewan kurbannya. Ya, dan lebih baik lagi, ya, berbuka dengan sembelihan kurbannya kalau mau mengikuti Rasulullah. Ya. Ku de' narulle mappuasa 10 essona, iyanaro siessoe. Ini essona Arafah, tanggal 9 Zulhijjah. Ku iyabbajanni iyaro allepperengnge, appuasani. Ya, appuasani. Ini, ya, siyamu yaumi Arafah yukaffiru as-sanataini madiyatan wa mustaqbilatan. Nasa Nabitta, naiya puasae aserompo'na Zulhijjah, majeppu naddampengekki Puang Allah Ta'ala dosata 2 taung, sitaung labe'e, sitaung mangoloe. Purani irampengi ya. Ya. Hadirin hadirat, paimeng 10 ompo'na Zulhijjah, 10 ompo'na Zulhijjah, ya, kuniro matti ipasilennereng sempajang alleppereng korobae. Pura toni rampeng seddi biasa di cara-carana, tata cara menunaikan salat Idul Adha. Baik. Nah, ku poleni malleppe, ku poleni malleppe iyana yasarehe. Nah, pekkugi bateta passaniasai korobata. Nah, bagaimana tuntunan di dalam, ya, menunaikan ibadah kurban. Iyana maelo rampe-rampengki sai sellekku, ipappakataja iyae sarekkuammengngi na pada engkaki matti passaniasai turu pekkugi iya metto nakkattaie ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, pertama, sunnahnya kurban itu, nasa Nabitta, "Idza ra'aitum hilala Dzil Hijjah wa arada ahadukum an yudhahhiya, falyumsik min asy'arihi wa adfarihi hatta yudhahhiya." Aw kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi iddati riwayat. Kutakko muitani ompo uleng Zulhijjah, na engka ri pallawangemmu maelo makkoroba, Ya. Aja lalona nakecca-keccaiwi bulu-bulunna nennia kanukunna, gangka puranapa nagere olokolo korbana. Pasenna Nabitta. Dari hadis inilah sehingga ulama memahami sebaik-baik orang yang mau berkorban adalah yang menjatuhkan niatnya sebelum masuk bulan Zulhijjah. Nah, makkukkuangnge engkani ki cappa-cappa'na Zulkaadah. Ku de usalai 22 ompona kapang ni. Ni? 22. Ya, ku 22 ompona berarti duangngesso ni. Ya, duangngesso ni. Cedde salana na siesso ni. Ni? Ya, siesso ni. Ya, pa ikira-kira ya he 29 ompo uleng Zulkaadah. Ulengnge pa monrina 30. Ya, jadi narekko engka metto pattujutta elo makkoroba, ya, makessing ladde. Ya, tapattetteppani niatta, bismillah, makkoroba ka iya tongnge. Upaccue manengngi keluargaku. Bismillah, makkoroba ka iya tongnge. Upaccue manengngi, upaccue manengngi keluargaku. Igero keluargata, indo anakta, anak-anakta. Ku engka mupi tomatoatta sibolaki tamatu iyatu. Ya. Sininna iya engka ipurepo, ya. Semua yang kita tanggung nafkahnya, maka itulah keluarga kita. Ya. Niakengngi puttama maneng ero. Baik, hadirin. Nah, itu dijatuhkan niat di akhir bulan Zulhijjah atau, salah, di akhir bulan Zulkaadah atau sebelum muncul bulan Zulhijjah. Kenapa? Oleh karena ketika nanti bulan Zulhijjah itu muncul, engkana kuro sunnah atoro nebbureki Nabitta makkeda, "Aja nambo mukecca-keccaiwi bulu-bulummu, aja tona mutobbai kanukummu." Kita sebelum menunaikan sholat Idul Adha itu dianjurkan lima hal. Ya, dianjurkan lima hal. Khamsun minal fitrah. Engka lima pakkakkasa ri lalenna tubutta, ya. Itu secara fitrah, secara alami. Itu tidak boleh dibiarkan. Mesti. Nah, itu mesti diurus. De' nawedding, de' najampangi. Nah, terutama sebelum melakukan salah satu dari lima hal ini. Satu di antaranya adalah berangkat sholat Idul Adha. Akhirnya, pertama, naseng Nabitta, "Qussus syarib," idi arone, teppe'i bulu summitta. Yang kedua, natful ibti, icabbu'i bulu-bulunna katiatta, arone makkunrai. Yang ketiga, wa taqlimul azafiri, itobbai kanukue, arone makkunrai. Yang keempat, halqul ana awil istihdad, ikellu'i bulu-bulunna katawangnge, dicukur habis, arone makkunrai. Magi tamacawa. Nala de cedde nakkeda Nabitta icabbu'i. Cedde ni minna aja. Yang kelima, al-khitan. Khitan. Ku engka anak-anak de'pa naballega, makessingha, ku engka anak-anak ballega ni na de'pa nasunna, makessingha isunnai. Nah, nappa malleppe. Nah, berarti yolona iyaro. Hadirin, empat atau lima perkara ini bagi orang yang sudah menjatuhkan niat untuk berkurban, ya, terhalang nanti digunakan kalau elo bilo malleppe nainappa napigau. Ya. Jadi, kegi utti pigau? Nah, iyanahe kicappa'na uleng Zulkaidah. Nah, cappa'na. Jaji baja idi to elo-elo makkoroba, idi engkae niatta maelo makkoroba, makessiki patatteppani wennihe, Bismillah, makkorobaka iya taungnge, upaccoe maneng sininna keluargaku. Ya. Ku purani tatteppero niatta, ya, bajahe, iyahe limahe, iyarega eppae, ya. Tateppe'ni bulu summitta, tacabbu'ni bulu-bulunna katiatta, itobba'ni kanukutta, paimeng ikellu toni bulu-bulunna katawatta. Baja. Ti, baja. Nasaba sangadi, insyaallah, mangngaribi, ya. Jadi, ku mangngaribini, ya, tamani tu Zulhijjah. Oh, makkeda Nabitta, aja nammu kecca-keccai. Hatta yudahhiya, gangka purana pa matu igere olokolo korobata. Ku purani gere, tahallolo'no. Laono maccukkuru, laono maggoncing, laono. Nah, di sinilah kelihatan ada keserupaan ibadah kurban dengan ibadah haji umrah. Ya, haji umrah, ketika kita menjatuhkan niat ihram haji atau umrah, de' to nawedding ijama maneng dendero. Narapiki mattahallolo, makkutoni. Ketika kita sudah menjatuhkan niat untuk berkurban, sedapat mungkin. Ya, sedapat mungkin. Iyammi sisalana, ini hanya anjuran. Kalau menjatuhkan niat ihram, memang wajib untuk meninggalkan itu semua. Nah, kalau ini dianjurkan, kuammengngi nasukku appalatta. Jadi magani ku engka tau de'na bati-batingnge, essama korobana. Bah, essama to, de'mi nasukku appalanna. Ni? Hadirin, hadirat. Nah, berikutnya saya selekku. Engka makkutana, makkeda yang menjatuhkan niat. Bagaimana kalau kita diikutkan saja? Ede to, ede tania ipaccoe-coemi. Magani? Wedding mungkin maccukkuru. Makkeda to panritae. Ya. Iyaro nakkattai Nabitta, yang menjatuhkan niat, wa arada ahadukum ayyudahhiya, ya, to engkae pattujunna elo makkoroba, jadi yang menjatuhkan niat, yang diikutkan tidak. Nah, tapi kue, ku macinna toki makkedai, elo toka seddiha, makessippi. Makessippi. Kuammengngi ipaccoeki na ilolongetto appala sukku e. Ya. Sekalipun yang diminta oleh Rasulullah ini hanya yang menjatuhkan niat. Tapi bagi orang yang diikutkan, mau juga mengikuti ini sunnah, jauh lebih baik. Apa nih? Terus, hadirin, hadirat. Iyahe olokolo korobae. Ya. Nasaba hukumnya purani rampengeng labe'e. Iya sihe nabicara to panritae makkeda, kegaro malebbi, bembe garo sikaju naisengngeng, iyaregga sapi sikaju naeppitui. Kega malebbi? Ya, hadirin hadirat. Menurut pattarona Imam Asy-Syafi'i, Imam Asy-Syafi'i makkeda iyatu malebbi'e ontae. Ripaddambangngi ero bembe, sapi, onta, onta itu kaminang malebbi. Rappi'na ero sapie, rappi'na ero bembe'e, aga saba? Nasaba, "Azzimu dhahayakum fa innahu yaumal qiyamati matayakum." Taroi mbo maussa-ussa olokolo makkorobangnge, nasaba iyatu tona-tonangemmui esso ri munri. Sekalipun ini saya tidak mengatakan hadis, ya, karena sanadnya tidak jelas. Tapi ini sinkron dengan panduan hadis. Taroi maussa-ussa. Jadi ku maussa ina lo nakkattero Nabitta, ontae kaminang maussa. Rappi'na ero sapi, rappi'na ero bembe'e. Jadi narekko bembe mi na sapi appilengnge, lebbi tu sapi na bembe'e. Ni? Nah, terus saya selekku, Makkeda tosi Imam Malik, "Aide, bembe ha malebbi." Malebbi bembe. Magi nengka. Apa iya tu sejarahna korobae. Sejarahna korobae, wettunna romai Nabi Ismail alaihissalam elo igere'ki alena Nabi Ibrahim, ambo'na alaihissalam. Ya. Passabarengngi na de'na jaji igere' Nabi Ismaila, nasaba engka malaikat Jibrilu sellewi kibas bembe polekki suruga. Tani kare. Bembe polekki suruga. Iyanaro passelle alena Nabi Ismaila. Nah, magi ro tania onta, ku malebbi ontae. Magi tania sapi, ku malebbi sapi. Nah, tenna bembe naseng malebbi, nasaba bembe passellena. To? Ero, bembe tu naseng malebbi. Ero, menurut Imam Malik. Paimeng, ahsanul luhumi lahmus syat. Sikessi-kessinna iyaro juku, jukuna bembe. De' cokkessing jukuna bembe. Ya, ko idi matoki manre bembe di. Iyaro nabitta bembe kaminang napuji. Ipaddambangi sininna iyaro dagingnge, bembe najeppu. Apalagi tu nabitta iya, iya natakko-takko itu nabitta aje riolona atau yase. Ya, iyaro. Gana sini, paling-palingna. Ya. Kaki kanan depan atas. Ya, iyana juku kaminang napuji nabitta. Ya. Hadirin hadirat. Engka to panritata, lettosi batena. Makkeda iya tu malebbi e, tania bembe'na, tania sapinna, tania ontana, loppona. Mu onta ku baiccu'mi, mu bembe ku macommo'i. Wessana. Ya, wessana. Engka to panritata makkeda, iya tu malebbi e. Iya tu naseng malebbi e, kege-kege isengnge iya tu malebbi. Ya, mu bembe mi kisengnge malebbi to. Mu sapi ku wappituiwi. Jadi pitu ko bage lebbirenna. Ya, tentu taccedde bulu. Ku bembe namusengngi alalemu. Jadi iya tu naseng malebbi. Engka to panrita makkeda, iya tu malebbi e, iya massipae. Iya massipae. Apa aga to nasenna maggere bembe ko mabbagiangngi matu na cia maneng tau male. Ngai. De wanre tu, de wanre tu, de wanre. Iga nalo mutiwira. Pekkugi nalle lettu appalanna ko de galo tarimai. Kolesterol manengngi tau e. Hah? Makanya. Jadi kega-kega naseng napurennu to iwerengnge, iya tu malebbi. Jadi ku lokko makkoroba tangnga-tangnga jolo, iya tu elo iwereng matu koroba aga napuji. Ku bembe napuji, bembe namugere. Ku sapi napuji, sapi namugere. Ku onta napuji, oh. Hadirin hadirat. Memang. Jadi sai sellekku, ai, malampe appangngerangnge, makkeda kai, akkoro bawani. Insya Allah, malebbi maneng mutu. Malebbi maneng mutu. Ya, akkoro bawani, malebbi maneng mutu. Sappai maussa-ussai. Kuirulle sengengi tasengengi. Ya, narekko de narulle, tabageni. Gangka siaga masagena taseddi, assaleng aja naliwengi pitue. Hadirin hadirat. Kemudian, yase sesselku melo ibicara. Makkeda iyaro to mateta wedding memeng magaru yakkorobang. Iyarega na de. Ya, engkasi to panrita iyaro. Ya, eppa to panritata iye. Alena Imam Abu Hanifah makkeda wedding. Maneng kalenna wedding. Apa iya tu korobae appungenna passidekka. Elo iya sidekka, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fakulu minha wa at'imu." Anre saisa, appanreangngi. Appanreangngi saisa. Na iyaro batena Nabitta anre sesa cedde mi Nabitta nanre. Apa atena mi Nabitta nasappa nale, iya laingnge nabbagiang maneng. Nabbagiang maneng. Ya, jadi naseng, aga asenna, ku cedde mi yala tentu mega bagiang. Ku mega yala, oh, cedde mi tu bagiang. Nah, jadi appongenna iya passidekka. Nah, jadi ko passidekka, sipekka to panrita makkeda weddikki massidekka idi to tuoe, nainappa appalanna iniakeng lettu ri to mateta. Makkeda, makkutoni tu laona iya tu korobae. Passidekka. Jadi makkeda Imam Abu Hanifah, wedding. Nah, pole tosi, aga asenna, Imam Malik. Ya. De' nasibela pendapatna Imam Asy-Syafi'i, makkeda, wedding memeng makko engka wasiatna. Ya, engka wasiatna. Ya, apa ku de' naseng wasiatna, ai, de' hanya runtu makkeda, sianna napigau Nabitta waktu itu. Ya, engka naseng pasenna makkeda akkoroma. Ya. Imam Ahmad bin Hambal, Imam Ahmad bin Hambal makkedai, bah, makessing ladde, makessing ladde ha. Engka lalo ha pendapat pole mazhabna Imam Ahmad bin Hambal makkedai, narekko elokko makkoroba, na umpu seddimi, umpu seddimi mulle, na elo tokko patujui tomatoammu. Ko makkorobako iko, de' najaji mupatujui tomatoammu labu'e. Ko mupatujui tomatoammu labu'e, de' najaji ko makkoroba iko. Kegana? Makkeda, patujuini tomatoammu iyatu labu'e. Apa ko alena mupatujui koroba, iko lolong tokko pala. Tapi ku iko makkoroba, alena de' nalolong pala. Jadi, kegana? Kega malebbi? Tentu malebbi ko wali-wali ke lolong pala. Jadi, iyanatu naseng tomatoammu. Tadi kan, onro ladde'na napentingkan. Jadi, saya sellekku aja'na namaladde appangngewangi. Wedding tempeddinna, ibattuini dikko makkeda, bah, wedding sah. Nasaba megammui to panrita makkeda wedding, na makkeda de', cedde'mi makkeda de'. Iya mega makkeda wedding. Appongenna iyatu passidekka. Ya, alena Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, makkutopa Syekh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Nah, kedua-duanya ini membolehkan. Ya, boleh berkurban untuk orang yang meninggal. Diniatkan sebagai sedekah. Ya, apatah lagi dari seorang anak untuk kedua orang tuanya, almarhum, almarhumah. Kuwedding pekkogi atoro'na. Ya, ya si atoro'na elo ipahami. Atoro'na iyaro ku to mate, de' napada-pada ku to tuo. Ku to tuo, wedding napaccue keluargana. Ku to mate, de' nagaga yaseng keluarga. De'. Tasengngami makkeda, "Oh, iyaro indokku, ambokku, ambokku kepala keluarga, almarhum, almarhumah." Jadi, wedding maro kapang welliang bembe sikaju ambokku, napaccoeni indokku, seddi mua keluarga ro, de' nacocok. Apa ku to mate de' nagiyaseng keluarga di. De' tu gaga to mate engka kakana di. Engka ga? Jadi, ku to mate, nalawanni alena. Jadi, ku sikaju bembe untuk seddimi tau. Lo tokki patujui indota, paggenne dua bembe. Magani ku sapi, dua attawa, dua porsi. Satu porsi untuk almarhum ambo'ta, satu porsi untuk almarhumah indo'ta. Engka si neneta, satu porsi to almarhumah. Lato'ta, satu porsi to almarhum. Jadi eppa porsi nala iyaro. Magani. Apa ini? Makkoro ku to mate. Engka si pakkutana, makkeda, iyaro naseng elo'ki makkoroba, elo'ki makkoroba sikaju sapi, Na de'na nagenna anggotata. Engka maneng na kelompokna tauwe. Eloki issengngi aleta, de'to narulle. Ya. Na iyahe sapihe, nappaki eppa, tellupi sappa. Magani, engka mua tau elo tama makkeda, "Makkuhe, lo muka tama iya mala tellu, wala maneng itu tellu, tapi cama iya makkoro. Elo ma mappabotting." Iya tu tau aku tellu itu, elo mappattama freezer e, uanre mappabotting matu. Bagi. Wedding makkoro. Makkeda, pitu iyahe, eppai mala tawa, koroba, tellu iyaro, elo mi napake mappabotting, nasikaju sapi. Jaji ero matu sapi ro, saisa lao koroba, saisa lao botting. Wedding majaji makkoro. Maka tasedding. Wah, wah, wettunna ro baca. Maleleng toro. Nah, napikkiriki to panritae. Hadirin. Nah, sisala si to panritae. Alena Imam Abu Hanifah makkeda, wedding ma, asal manessai bagena. Asal manessai bagena. Nah, iya iko tolo makkoroba, manessa to tawamu, ya. Narekko 70 kilo, ibaratna, 70 kilo lise'na iyatu sapie, napituki, nani tau ta 10 kilo. Masing-masing ro male 10 kilo, nanreni 3 kilo, nabbagiangi 7 kilo. Di? Iyaro tole mappabotting, ala toni tawana. Aja nagaga nabbagiang. Mappabotting pi matu nappa. Nanreni mappacci. Iyarega nanrei menre botting. Alena meni. Jadi Imam Abu Hanifah makkeda de'na magaga. Al-amru fihi wasi'. Masagena malala iyatu. Aja mucikkiri. Ya. Engka to to panritata laingnge, makkeda, "De'ha tu mo nacocok. De'ha tu nacocok. Appongenna iyatu makkorobae, sikaju metto sapi, sikaju. De'ha tu gaga to makkoroba, sitengnga kaju." Ni, tassikaju tu sapi. De'gaga tu sapi sipolo. Engka kiasa makkeda, sipolo ipake mappabotting, sipolo ipake makkoroba, jadi nacocok iyatu. Ku koroba, koroba manenna, ku mappabotting, mappabotting manenna. Makasih nengka. Nah, jadi, de' napparalong. De' napparalong. Tapi saya sellekku, ala sabilil ihtiyat, kuloki mole manini e, makkihe, iyana he hikmana nengka perbedaan pendapat, apa idi ammengnge yola yolo manini e. Bettuanna, kuloki makkoroba, aja na tasappa telo mappabotting, koroba manenna. Jadi, iyammi matu ku macipi'ni wettue, macipi'ni wettue de' isappani sappa engka manenna kelompokna tauwe. Iyammi ro tole mappabotting de' gaga. Olani. Iyana tiasa talfik, yolani pattarona Imam Abu Hanifah. Apa macipi'ni yola laleng manini e. Engka tu kuka daripada de' siseng gaga. Di? Iyanaro, jadi makkupiro na yola, maperi'pi. Nah, maperi'pi na yola laleng masagena. Paham? Hadirin hadirat. Nah, terus berikutnya saya selaku pekkugi mettoi bateta maggere koroba. Pernah gai praktekkan biasa de'pa? Ai mawatai praktekkan ya. Jadi, saya selaku, iyaro ale malebbi'na Nabitta, tahun terakhir Rasulullah sebelum dipanggil oleh Yang Maha Kuasa, 100 onta nagere. Tahun terakhir, kurban terakhirnya Rasulullah 100 kajunna onta nagere. Anunna maneng, tania anunna tauwe. Makkedaka, iyaro Nabitta, ku engka akhera, de' metto nacarinnai. Ku engka lino biasa Nabitta mapperi-peri. Apa iyatu Nabitta, ka iruntuki lalenna riwaya'e makkeda mabiasa kasi lo manre de' gaga wedding nanre, metti dapurenna. Ku pole massempajang subuh Nabitta natanai pangotta Aisyah, "Ya Aisyah, hal indaki syai?" Eh Aisyah, engkaga tu weddingngi ceppa-ceppa? Yele. Makkeda, "La wallahi ya Rasulullah, ma indana syai." Demi Allah, de' siseng gaga ya. Makkedasi Nabitta, "Idzan ana shaim." Ku makkutu parendo, to mappuasa si. Berarti biasa ro Nabitta mabbere, di? Biasa ro kasi Nabitta elo manre na de'. Iye di engke tu rakke biasa ki ga makkoro. Eloki manre na de' gaga. Ko eloki manre na de' gaga, akuttungettami mannasu. Ni? Akuttungettami mappasibua. Tania ro anu lo e anre de'. Ni? Iya Nabitta de' metto gaga kasi. Tapi sisenna makkoro lah, 100 kajuna onta. Na siaga ro ellinna ro? Nah, jadi ku onta, ya, ta 20, 30 juta, ya, makessingngi 50 juta. Ya, iyanaro lalo tengngekkeda. Tapi Nabitta ko makkoro, ai, tania tu makkeda onta-onta kanreccing, ai, takko-takko na maneng onta e. Ku 50, ero na 50 juta, 100, siaga? 5 miliar. 5 miliar. Masya Allah. 5 miliar. 100 onta de' hana bagi pitu. Ya, poi sikaju sapi. Wah, nrara lo sappa. Pitu pi nappa nakkeddekeng. Nabitta 100 alalena. Pallawangenna ero 100 e, 63 nagere riale Nabitta. 63 alena gerei. Nah, jadi 37 ero cauni. Nasuroni ro Pangulutta Ali bin Abi Thalib makkeda, "Iko namo patterui." Kuniro makkita to panrita makkeda, "Oh, iyaro Nabitta de' metto nulle liwengngi 63 taung umuru'na. Nasaba 63 nulle nagere. Lebbina ro posoni." Hadirin hadirat. Ini. Jadi, saya selaku, pekkugi bateta gerei. Apa sikessi-kessinna idi to makkaroba, idi tona gerei. Iko maccaki, ya apa ku de' taisseng hari-harina cocok. Nah, iyana melo tagguru. Ya. Pertama, ro di, iyaro olokolo melo igere, olokolo melo igere, ya, ipakkanggulung maniangngi. Ya, iyaro ajena epparo mangolo ri kiblae, mangolo ri kiblae, benreng abiona natenre. Benreng abiona natenre. Ya, jadi ireppung iyaro eppa ajena, aja nakedo-kedo. Ya, ku onta, ya, igere tettongngi. Ya, edda'na kegere. Ya tosi ku bembe iyarega na sapi, tania edda'na. Cappa'na lona yase. Tania yawa, yase. Ujung lehernya, bukan pangkalnya. Tania pokok lona, tapi cappa lona. Di? Nah, iyaro matu ulunna ipacengai. Kuammengngi mentengngi he, menteng ure lona. Apa eppa tu kuro, ya, eppa tu kuro makkeda to panritae, iya panassa narekko dua pettu. Al-hulqum dengan mari. Hulqum, mari, laleng nyawana sibawa laleng anrena. Nah, ditambah dua passeppi tigerona ero, al-wadajan. Dua passeppi tigerona. Narekko de' napettu ero, de', tapi sikessi-kessina pettu maneng. Ya, paling cedde ni ero dua pettu. Ya, laleng anrena, laleng nappase'na. Itu ku maggereki. Jadi, ipacenga ero sapi, inappa cappa'na lona yase, ipanre piso. Ya, sikessi-kessinna ku malampe pisota na matareng. Apa iya tu pisoe, isorongi, de' negetteng makkue. Ni, maggereki isorongi. Nah, jadi cappa'na pisoe. Ya, sikessi-kessinna cicemi sorong. Nah, pettu dua iya. Al-hulqum wal mari. Ya. Laleng anrena, na laleng nappase'na. Nappa ero ki lalenna haddese Nabitta ku maggeri, iyahe ajena napatoppoi ri ase, ri ase'na kue, ri ase salangkanna. Nah, ri ase salangkanna, iyarega ellonna yawa. Nah, kuro napatoppo ajena Nabitta. Aga kattana, eloi nasedding ero nappase'na, nappase'na ero olokoloe, apa iyatu namakessing ladde gere olokoloe, narekko messui nappase'na, tanreni pesu. Kunarui nappase'na nagere, oh, iyanatu biasa namakolli kasi. Pura gere na, jokka-jokkami ku tonrai. Nah, naulle narui nappase'na ero nagere. Narekko messui nappase'na nagere, insya Allah. Malemma. Makkeroni. Jadi Nabitta tu napenre ajena suami. Ki yase salangkanna. Cappa'na ellonna yawa. Pokok ellonna. Kuro napatoppo ajena Nabitta. Nah, iseddinni ero nappase'na ku messuni. Nah, aga baca? Paling cedde'ni ero bacata, "Bismillahi Allahu Akbar." Paling cedde'ni ero. Ki lalenna haddese'e nabaca Nabitta makkeda, "Allahumma hadza minka wa laka, fataqabbal minni kama taqabbalta min Ibrahim khalilika." Eh Puang, inilah, ya Allah, inilah karuniamu. Sekarang ini aku persembahkan kembali kepadamu. Terimalah persembahan kurban kami seperti engkau menerima persembahan kurbannya Nabi Ibrahim, kekasih. Eh Puang, iyahe olokoloe pole kuidi, makkukkuangnge upalisu pemeng lao ridi. Tarimani kasi korobaku, Puang, nennia lise bolaku iyae. Pada de'ba toha bateta tarima korobana Nabi Ibrahim sellaota. Allahumma hadza, Allahumma hadhihi minka wa laka, fataqabbal minni kama taqabbalta min Ibrahim khalilika. Makessiki baca ro. Bismillahi Allahu Akbar. Paimeng sellekku. Iyaro idi matu to makkorobae, makessing ku lokkaki mita ero igere olokolo korobata. Loki mitai. Makkeda Nabitta napodangi Fatimah, "Ya Fatimah, qumi ila udhiyatik." Eh Fatimah, akkedde kondo, lo mitai iyaro igere olokolo koroba. Fashhadiha, itai. Saksikanlah hewan kurbanmu itu disembelih. Fa innahu yughfaru laki inda awwali qatratin min damiha kullu dzambin amiltihi. Majeppunna ndo Fatimah, iyatu olokolo korobae ku igere'i, mappammulai iyatu tetti dara pammulanna, ya, naddampengekko dosa-dosamu Puang Allah Ta'ala sejak awal tetesan darahnya itu. Nattetti'na darana, yaddampengeng dosa-dosamu. Engkau tidak mampu menghitungnya, berapa tetesan darah yang jatuh dari hewan kurban yang disembelih. Seperti halnya engkau tidak mampu juga menghitung berapa dosa yang selama ini engkau kumpulkan sepanjang hayatmu. Engka to hadis rampe makkeda, sebelum darah hewan kurban itu jatuh ke bumi, jatuh ke tanah, lebih dulu jatuh kepada Yang Maha Kuasa. Onro sitta'na ro Puang Allah Ta'ala naduppai korobana atanna to makkorban. Jadi, lo mau mitai. Summa kuli, nainappa matu mupoada iya, kugere'ni ero olokolo korobang, mubacani iya. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Inna salati, majeppunna sempajakku, wa nusuki, nennia korobaku. Wa mahyaya wa mamati, tuwoku mateku, lillahi rabbil alamin, alena maneng puanna sininna alangnge punna. Jadi sikanangnge metto baca ya. Iyatu idi biasa ibaca kumi laleng sempajang doa iftitah. Jadi doa iftitah itu wajjahtu wajhiya, tidak ada inninya. Nah, kalau kurban ini itaruh inni, apa itu nabaca Nabi Ibrahim mariholo. Ya tentu napaggurakki Nabitta, makkeda ya tona itu membaca. Jadi, nah, tadi kan, ku de' talo mitai, de' natu tabaca iyaro. Apa, ai, iyami mega tau makkuroba. Ku purai nappunci doi'na, de'na gaga naurusu. Bagianna mani natajeng. Wedding ma makkuro, ba, wedding sa. Appalanna, ai, cippei. De'na sukku. Apa? Nah, ya ponrakku de' mettoki gaga ki kampongnge, ya isaliweng kampongki, kuki isaliweng kampong monro, nakuki palanro lo makkaroba ya. Aga na melo gorengi. Tapi ku kamu ki kuro sedde bolata, monro minum-minum kopi negere korobana. Allahu Akbar. Nah, jadi tessero mata di, makkeda sikessi-kessina engkaki hadere, mita ero, igere. Kuniro matu imunrinna iyaro olokolo korobata mangngotori kibla, baca iya nappanurangngi Nabitta. Elo doang toni koro, makkeda, "E Puang, patteddengekka sininna iyahe ampe-ampe olokolo'ku, pada toa teddenna nyawana olokolo yakkorobangnge." Salah satu di antara hikmah kenapa kita diminta untuk berkurban, kuammengngi idi tolinoe, aja nasauki iyatu ampe olokolo'ta. Apa ku olokolo massipa olokolo sitinaja. Tapi ku punnana olokolo massipa olokolo, olokolo maga. Nasaba egana, egana tau tappana, tapi olokolo ampena. Bagian. Ku bembe tamakki daretta, nanre mandiketa, makkedaki bembe memeng. Tapi ku punnana bembe e tama, maga tasedding. Loki makkeda aga? Loki makkeda bembe. Nah, hadirin hadirat. Tadi kayak Nah, itu. Nah, terus, ku purani ro matu igere, atabbagengenna ero. Nah, alena Nabitta narampe makkeda, "Fakulu minha wa at'imu waddakhiru." Anre mbo saisa. Saisa. Ya. Jadi, iyanahe haddese'e, napatta panrita makkeda, narekko ibage iyaro matti juku'na olokolo korobata, wedding memang matu yala dianjurkan. Dianjurkan diambil sedikit untuk kita sekeluarga. Tapi aja naliwengi tawa tellue. Kuammengngi dua yabbageang, seddi mi yala. Dua yabbageang, seddi yala. Jadi ku 90 kilo juku'na, paling ega ni yala tu 30 kilo, 60 kilo yabbageang. Apa engka to tau makkoroba, kuro me kampong laingnge. Nah, napitte-pitte maneng ero makessingnge, jamme-jamme'na meni nabbageang. Ai, makkedai anre gurutta, de' nakkoroba ero, mappabbotting. Ini apa? Seselekku. Nah, terus sepertiga boleh untuk pihak yang berkurban, sepertiga yang kedua, ya, itu dibagikan al-ba'is al-faqir, al-qani' wal mu'tar. Iyaro munrakkasi to maperi'e. Ya, iya engkae macawe pole kuidi. Ya, to maperi'e, to peddi'e, iyaro yolo itu yang diprioritaskan. Narekko sappuni ero, sepertiga yang ketiga boleh dihadiahkan kepada keluarga yang jauh. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Waddakhiru," dendenglah, rakkoiwi. Ya, rakkoiwi, nasaba iyaro riolo de'pa gaga sekulkas, gangkanna ko makkorobaki ki palanro, nakkitani telo, ipenre, de'na gaga lettu siesso. Ero mariolo, apa jokkami tau, makkinyarami tau. Ya, tentu, ku de'na lettu siesso, masolangi. Jadi, irakkoi. Ya, apa makkukkuangnge? Pajaini rakkoiwi. Pattamani kulkas e napura. Ini. Hadirin hadirat, makkuni atabbagenna saisa makkue, ya, sarekkoammengngi na engkaki pangi. Alebbirenna korobae purani seddi rampengeng labe'e. Jadi, makkeda najjanciangngi Nabitta tungke-tungke, "Bikulli sya'ratin hasanatun." Tungke-tungke tassilampai bulu-bulunna seddi deceng. Ya, Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyatu seddi leppikka 10-i. Nah, jadi silampa bulu-bulunna 10 appalang. Sitetti darana seddi dosa napatteddeng kali sekian tetes. Nah, jadi disimpulkan bahwa kurban ini adalah mesin pencetak amal sekaligus mesin pencuci dosa. Mesin pencetak amal sekaligus mesin pencuci dosa. Kuloki maringeng-ringeng dosata akkoro mani. Kuloki mawere-were amalatta akkoro mani. Ya, wallahu a'lam. Kapang kutana? Waalaikumsalam. Tellu hewan kurban, iyanaritu unta, sapi, iyarega bembe. Iya. Magiro nade'na tama bangsana tedongnge sibawa domae? Ya. Baik. Waalaikumsalam. Kapang? Ya. Waalaikumsalam. Baik. Ya. Ya. Idi makkunraie, aga tosi pakkutanata. Aga tosi pakkutanata idi makkunraie. Ya. Waalaikumsalam. Baik. Ya. Waalaikumsalam. Alena ya Allah. Magiro de' nattama jongae, de' nattama tedongnge, de' nattama nyarangnge? Magani kuloki makkoroba na de' gaga untata, de' to gaga sapitta, de' to gaga bembeta, jongata mengka. Magani makkeda to panrita, balu'ni tu jongata to melli sapi. Ya. Ya. Nakko de' nagenne tambaiwi, ku pattambang de' to gaga pancaji bembe, oh, genne itu. Iyapa tu tedongnge, makkeda to panritae, ku tedong pada mui sapie. Jadi, ku engka matu makkoroba tedong aja natamparungi. Apa makkeda to panritae, ku tedong tu na sapi pada-pada mattanru, pada-pada seppa ajena, pada-pada ma. Ya. Nah, ku tedong, yammi ku nyarang sisalai. Maga tosi ku nyarang, nyarangnge de' naseppa ajena. Jadi, nah, nainappa makkeda to panritae, iyaro mai riolo Nabitta, wettunna makkoroba, iya mettommiro tellue olokolo, na engka muto nyarang, engka muto jonga, engka muto manu, engka muto iti. Menengka iyamiro tellu. Jadi, tanranna naseng mettommiro tellu olokolo koroba. Isaliwenni atu de'. Ya. Jadi, narekko nyaratta mi engka, ai, sikessi-kessinna ro balu'ni atu. To melli sapi. Ya, ponra narekko eloki balu'ni, de' galo melliwi, gere bawani. Apa, engka muto to panrita mappalaloangi. Makkeda ku nyarang pada mi tu sapi, wedding to yappitu. Ni? Jadi engka muto to panrita mappalaloangi. Ya. Iyamiha ala sabilil ihtiyat kuloki manini, ya, makkoro dende. Balu iyatu pancaji sapi. Apa ku sapi manessa. Ku nyarang, de'na manessa. Engka to panrita makkeda de'na cocok. Engka muto makkeda cocok ma. Jadi, Appongenna iya magi na tellu, iya mettommi ro tellu pura napake Nabitta. Nabitta pura makkoroba bembe, pura to makkoroba sapi, pura to makkoroba unta. De'ne runtu isalewenna ro tellu. Di? Ya. Bacakan, Pak. Ya, alena si. Makkeda, iyaro dentero irampe. Alena tu pangulutta Fatimah, ipodakki Nabitta ero haddese'e. Makkeda, "Fa innahu yughfaru laki inda awwali qatratin min damiha kullu dzambin amiltihi." Majeppunna iyatu ndo korobamu, naddampengko Puang Allah Ta'ala mappamula bunge tetti'na darana, ya, sininna dosa-dosamu naddampeng. Makkeda kullu dzambin, sininna dosa-dosamu. Makkedaki dosa, sininna. Makkeda Nabitta kullu dzambin amiltihi, sininna dosa-dosa iya pura ndo mupigau. Nah, jadi dosa loppota wedding hajaji. Nah, makkedani to panritae, ku dosa battoa, nacicemo makkorobai de'pa, ku cicemo. Nah, kunappa ku ciceng makkoroba, na battoa ladde dosamu de'pa nareppa ku cicemo. Akkoroba siko toppaineng, makkumatu-matu nakekkese, nakekkese namura cappu. Nah, itulah sehingga syariat kurban itu bukan sekali seumur hidup, tidak sama haji umrah itu. Sekali seumur hidup wajibnya. Kalau panggilan untuk berkurban itu, ya, setiap tahun, sama dengan sholat. Ya, kuammengngi tungke tokki makkoroba, apa naulle harus naddampengki Puang Allah Ta'ala dosata iya taungnge, tapi mebbu siki toppe mai engkasi dosata. Iyarega iyaro lagi tonriolo, kunappaki ciceng makkoroba, de'pa nacappu siseng iyaro, engka mopa nasesa. Ni, engka mopa nasesa. Apa? Tai-tai saya selekku. Na iya idi mappamula ballegekki narapiki makkukkuangnge, bennengngi taita iyatu dosa tau mabbulu dekku, dekku ega. Nainappaki lo makkoroba ciceng, weddikki naddampengeng Puang Allah Ta'ala, weddikki. Tapi de'na risseng makkeda cappu siseng garo dosata iyaregga engka mopa nasesa. Ya, idi nasseddi-seddingi. Baik. Ya. Baik. Ya. Nah, engka to, to panrita pahang itu. Makkeda dosa yang dimaksud di sini adalah hablum minallah. Dosata lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya, dosata lao ri Puang Allah Ta'ala. Dosata lao ri padatta rupa tau lettoi. Lettoi nasihat. Ya, ini hanya dosa kepada Allah. Dosa kepada sesama itu lain. Karena dosa kepada sesama itu mesti minta maaf dulu, baru kembali bertobat kepada Allah. Ya. Engka muto to panritata pahangi makkeda de, makkeda Nabitta, "Kullu dzambin amilti," sininna dosae. Makkeda sininna, nala maneng ro. Nah, cuma engka iyaro dosata lao ri padatta rupa tau, mu de' talo mello dampeng, naddampeng toki Puang Allah Ta'ala. Ya sitinajae, tapi engka de' nasitinaja. Ku talliwe peddi'na. Talliwe peddi'na to, idi balurengngi motoro'na. Nappa lokkai makkoroba, natu makkeda, "Leppe'ni ro." Leppe'ni na, de' hatu palisuangngi motoro'na to. Jadi engka dosata lao ri padatta rupa tau de' nasitinaja leppe' ku korobami. Ya, sitinaja. Engka muto sitinaja. Nah, iyaro nrang ku karope'-karope'na mi dosae, dosa de'na yakkattai, de' yattungkai dosa massalau lao ri padatta rupa tau, de' narisseng makkeda naulleha tette' ta mita sala narupeddi de' apa narisseng de' to yattungkai. Iya bangsana malemma-lemma ma. Nah, tapi iyaro denre makkeda isittai galunna, ibalurengi galunna, ibalurengi tedonna, nainappa de' naipapau. Nappa ipake makkoroba, natu makkeda, "Ileppe'ni ro." Oh, de'. Tania tu nakkatagi, bettuanna engka muto sitinaja naddampeng Puang Allah Ta'ala dosata ri padatta rupa tau. Ya. Ada cinta. Ya tosi idi ibu. Aga denrero? Baik. Iya. Iyaro ku uzurni to makkorobae, magani kasi ku de'na naulle lo mitai, de' mettomma naiwajikeng, Bu Haji. De' mana wajib lo mitai, akessingenna ko lo mitai. Ya pun rakku uzurni, ai, ajana ni parara. Iya tanya. Bisa. Bisa video call. Bisa juga kursi roda. Di, iti loka koro. Nasukku kasi, sukku peneddinna, sukku. Ya. Apa, sisala narekko engka mette koro, sisala. Ya. Jadi, diantar kursi roda. Monro di kuri monri, naita melo doang. Sisala ku video call mi. Sisala di. Nah, tapi ku iya miro naulle, ya, ma la yudraku kullu, la yutraku jullu. Ya, kalau tidak bisa dilakukan secara sempurna, lakukan sebatas yang bisa dilakukan. Apa namanya? Tania maga harus iyaro. Ya, cuma sangat disayangkan narekko engka muki, magala-gala muki, de' to gaga halangatta, na de' talo mitai. Nah, itu yang dimaksud itu. Apa? Nah. Begini. Ya, kalau ini kapan nih? Ya, selamat berkurban. Ya, karena kono mega-ega matu sapi deh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. اللهم نور قلوبنا جميعا بنور العلم وبنور الحكمة وبنور الهداية كما نورت السماوات والأرض بنور شمسك. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.